Míatɔ ʋawo. Míawoe gazɔ va míegblɔ ge le Avenɔ TV. Enya me ya ke ŋu ƒoma woyɔnam be Margaret Do Sitso, the Ewe Goddess. Ɛɛ, me megblɔ na mi be le show ya dzia, ne wò ŋɖe ŋua nye ŋui o, ŋugbegblẽ o, mígblɔ ge. Ŋɖe sia ɖe yi ke nènya wɔ yi ke ame ate ŋu aƒo nu tso ŋuti kɔa, míawo le program ya dzia, mí nu ƒo ge tso ŋuti. Nya vivi ɖewo li me makɔ vɛ ne mi. Gake gbã la, míyi míava se Patapa ƒe ha ya ne mígbɔ ne magblɔ eƒe ŋutinya ne mi. Michano, Magbano, Matiano, Missy again, Anna Michano, Magbano, Matiano, Missy again, Anna Michano. Eche pie eche, Hey, audio consoche. Hey, Eche pie eche, hey. Audio consoche. Made, Made, Media, Media, Media. Ha ya ke míkpɔ fia Patapa ƒe eha yeye yi ke wòhe dogoe ye ma. Patapata mi ke wòsrɔ̃ ɖe ma, journalist ɖe va bia question be o Patapa, ŋkata hafi nyɔnuwo katã wole Ghana nyɔnu babia yibɔ eye wo ke meƒi le si enu gã le wo si ɖe. Ye Patapa meva ɖe nyɔnu mawo ɖe ko ablotsi nyɔnu ya ye wòva kpɔ ɖe hã. Na Ghanafoɔ se mebisa wo sɛ nti adɛn nti ɛna Ghana hanom sɛ yɛwɔ akɔkɔɔfoɔ atuntum ɛtoɔ ɛtoɔ nofoɔ nofoɔ na wogyaa wɔn mu nyinaa na kɔfa maame buroni ɛdeɛ nti? Oh, ɛtwɛ bi ayɛ twɛ. Ɛno ne ansa no. Sɛ ɛtwɛ bi ayɛ twɛ because baabi a indomie wɔ no ɛwɔ n'aso na anwe wo nankye no so yɛ dɛn ɛwɔ nti ɛtwɛ bi ayɛ twɛ. Ta efia be la, question ya ke wobia eƒe answer nam wole amewoa, ye ma wòkɔ kɔ kpa ha ne mi be ne míase. Na Ghanafoɔ se mebisa wo sɛ nti adɛn nti ɛna Ghana hanom sɛ yɛwɔ akɔkɔɔfoɔ atuntum ɛtoɔ ɛtoɔ nofoɔ nofoɔ na wogyaa wɔn mu nyinaa na kɔfa maame buroni ɛdeɛ nti? Oh, ɛtwɛ bi ayɛ twɛ. Ɛno ne ansa no. Sɛ ɛtwɛ bi ayɛ twɛ because baabi a indomie wɔ no ɛwɔ n'aso na anwe wo nankye no so yɛ dɛn ɛwɔ nti ɛtwɛ bi ayɛ twɛ. Nya gã aɖe wònye wògblɔ gake amewo katã se gɔmea, mia ŋutɔ minya nya yi ke gblɔm wòle. Menye eƒe nuwo dodo ge le eme o, anye be ɖe nyee gblɔ nya ma o. Aha, gakɔ yi dzia, míaƒe movie industry ŋutsu ɖeka yi ke ŋkɔe nye Van Vicker. Van Vicker yevuvi ɖe wònye, menye yevuvi o gake ebiã, eƒe agbalẽ me ɖo kɔ fine, dze ɖeka dze woɖa katã ŋlɔ ɖe ta nɛ fine ƒãa. Van Vicker ma, ebe le yiƒe dɔwɔwɔ ŋkekewo katã me, yiƒe acting roles siawo katã wona ya, eyia yi te ŋu gbugbɔ ŋu ne actresswo katã, ame yiwo katã yi wɔ dɔ kplia, yi gbugbɔ ŋu ne nenye be yewo wona yewo roles wo be ne wo playa, yi te ŋu gbugbɔ ŋu na nyɔnu geɖe gake nyɔnu ya ke yi gbugbɔ ŋu na paa wòge ɖe lãme nɛ, wòvivi ɖe lãme nɛ, gbemagbema ke yi gbugbɔ ŋu nɛ yi va do go ɖe dziƒoa, ye nye Omotola. Omotola nye Nigerian actress dzetugbe ɖe paa. Eƒe tugbea la mele anyigba kura o, edze tugbe paa. Ebe nyɔnu ma yi ke yi gbugbɔ ŋu nɛ, yi se vivi ɖe lãme. Ebe enua vivi nɛ kakakaka yi menya leke yi gawɔwɔ ge kura o. Nyɔnuwo li be nyɔnuwo li abe Jackie Appiah, Yvonne Nelson, Yvonne Okoro, nyɔnu mawo katã woli. Gake ebe yi gbugbɔ ŋu nɔ ya yi mese vivi ɖeke le lãme o gake ya nyɔnu ya ke wònya gbugbɔ ŋu na yi ke wòse vivi na ye nye Omotola. Ewɔ ŋku nam paa be Van Vicker nya ma gblɔm. Ne srɔ̃ le aƒeme fia me mabia srɔ̃ be la, eŋuma ke esrɔ̃ va gbɔgblɔm le goto fia evivi eŋua be ya yi ŋu gbugbɔm ne nyɔnuviwo. Ne wole fefe wɔm ye wona wò role be na playa, edze be na play role a medze be nagado go anɔ gbɔgblɔm be ɖe yi gbugbɔ ŋu na amea. Efia be ɖobi agblɔ be amewo katã ƒe nu yi gbugbɔ amewo ɖe woƒe nume mevivi ma alo aleke alo Omotɔ la ƒe nume ɖe sugar ye le nume nɛ alo sukli ye le nume nɛ. Mía tɔwoe mise nam ɖa lo. Enya ya nye mese gɔme o. Aleke mi nya ya gblɔ ge fiae? Be mía katã mínya Sista Deborah Kubɔlɔ ƒe sista yi ke ŋkɔe nye Sista Deborah, Medikal ƒe ex-girlfriend. Wo kple Medikal, Fela Makafui srɔ̃ ya ke wòɖe fia. Wo kple Sista Deborah wowoe nɔ yiyim, wo kple wo nɔ zɔzɔm. Ne be wo kple wo nɔ zɔzɔm, mia katã mise gɔme, migava nɔ nye biam wo kple wo nɔ zɔzɔm ɖee. Ɖe wozɔ yina ɖe asime? Ao, womezɔ yina ɖe asime o, wozɔ yina ɖe agble. Agble yewo zɔ yina ta ame ɖeke megabia nya be Ganyewo zɔ yina o hã. Aha ta wo kpli wonɔ anyi kpɔ abe boyfriend girlfriend wo kpli wonɔ dating ye Fela Makafui ƒe nuwo katã va ge ɖe eme kple nya ɖewo kple enya gbogbo ɖewo zã. E matso nya kpui ɖe koɔ. Sister Deborah ya na Shɔkɔ va interviewe le um, Asase Radio. Asase Radio enye míaƒe radio station ɖeka gã aɖe le Ghana egbea. Sister eh, Deborah yi ɖe eh, Asase Radio na Ashɔkɔ fifia nye eh, host le gama. Ye wòva interview be ɖe fifia yewo nya be eli edze tugbe fine nu ɖe sia ɖe le esi eh, yewo me ŋutsu ɖeke kpɔm le eƒe agbe me o ɖe. Ŋutsu kee nye eƒe ahiã fifia hã. Ko sista be Deborah koe tso ko be ɖe yiƒe ahiãvie nye medical tatia, ta medical tatia ye kpli yewo zɔzɔm fia. Tafa tse ka va be mise nya ya ke wogblɔna be mɔvi mɔnɔ ɖe. Mɔvi mɔnɔ. Efia be la nezɔ kple ah alo me mɔvi mɔnɔ yɔnɛ. Eya nyɔnuvia ye le ŋutsua kple via katã yome ɖe aleke woyɔnɛ. Mɔtɔ mɔvi. Alo aleke meɖe ku mi kpe ɖe ŋuti aleke wogblɔ ge mɔtɔ mɔvi alo aleke? Ah because nyɔnutɔ ye wogblɔna be mɔvi mɔnɔ tafla tse kafla. Ke ŋutsutɔ gblɔ be mɔtɔ mɔvi. Woagblɔ be ke mɔtɔ mɔvi. Ta me eh, sister Deborah be la fifia yi kple medical tatia zɔzɔ ye be ah aleke tae wo nezɔ kple ame ɖe via? Ye ŋutsua hã, ŋutsua hã nya be yi kpli e, e, wo kple yi vi yiwo mizɔ kɔa, ne gava ama mi kple tatia eva yiyim fia, enya nye menya be nyateƒe alo alakpa yo, gake alema ya ŋutɔ va gblɔe ma. Gake nenye be ame aɖe ŋutɔ do go va gblɔ nya ɖe be alema yae, ke nyateƒee. Gakea, woame evea ye nya nu yi ke dzɔdzɔm ɖe wo dome ta leke woawɔe. A, ne woawɔe ne míakpɔ. Míawo ya míli. Enya ɖesiaɖe yi ke do tso ema, nya meli mebɔ ge ne mi mia katã miase. Be minya ama kee abebrese ɖe. Ama kee abebrese enye movie writer kple producer. Meno Ghana Ghana viwo gake etsi le ablotsi, ablotsi wotsi ɖo ye wɔna movie ye ŋlɔna moviewo wo wowɔna wo shoot na movies wo ne mí. Ebe yeva yi ɖe pharmacy ɖe be yeaƒle nose mask ɔ, amewo nya kpɔ be ye because la ye nye celebrity. Amewo nya kpɔ be ye kɔ. Wobe nose mask ɖeka e, milogui ɖeka kple e, akpalɔfa atɔ̃, 1.5 enye 150 cedis a. Ebe ye pharmacy tɔwo be yewodzra nose mask ya ke míawo mi ƒlena 1 cedi. Ɛ, nose mask ya mi ƒlena cedi ɖeka pɛ. Wobe woadzre ne cedi, cedi alɔfa ɖeka 50. Ye wobe yewoadzre ne ya. Ya ɖee, ye bia bia be ɖee, eyi ɖee, fridge me yi mi nyam ɖo hafi amewo dzi be yewoadzra nu ne ya le maha. Alo yie ɖe atsi me ye yi ga gbem tso alo ganye yi ga kpɔm tso hafi eh, because amewo nya be yi ŋlɔna film kple tɔmɔwo ta woava yo gama ne be nose mask ya ko be ƒlem. Wo dzadzram ɖeka cedi ɖeka eh, wokpɔ yi ta wobe yewoadzrae ne yi eh, eh, 150 cedis. Ebia bia be yi ɖe ku lo, nuka koŋue nye míaƒe agbenɔnɔ ya le Ghana yi ke ne wonya kpɔ be ame ɖe dze le TV dzi kɔ, amewo dze susu bubu ɖe ŋuti be nuka oh, ega le esi, amea dze le TV dzi kɔ, efia be ga le esi kple tɔ mawo. Edze be míadzudzɔ agbenɔnɔ mawo. Edze be míadzudzɔ agbenɔnɔ mawo, anɔ ame ɖe kpɔm, abu susu ɖe amea ŋuti be wò ga le esi, ɖe le amea ƒe kotoku mea? Anya be ga le amea si alo ga mele amea si o, ne le amea ƒe kotoku mea? Menya o. Ta ale yi ke nènɔa dzram ne ame ɖe va, amea, nenye be amea e, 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 eƒe kpekpeme, e, e, eƒe kpekpeme le dzi awu tɔwòa, mefia be nàdzra ŋɔ nɛ ga home ɖe o ɖe. E, Nana Agrada. Be mi nya nyɔnu sese ma ɖe trɔ nyɔnu ma eh, Nana Agrada. Ta Nana Agrada ye nɔ gbɔgblɔm be la yi ƒe afɔkpa kra la menye ga fe wodzo. Yi ƒe afɔkpa yi ke yi dona ata ƒle eʋu ɖeka. Eʋu ya ke wɔna dɔ le mɔ dzia. Yi ƒe afɔkpa kra ta eyi eh, tsimi ya ke yi zana menye ga fe dzo. Ega ma kra ta ke wokɔ tso aƒe. Ye wònɔ gbɔgblɔm na amewo be, Menye ga ƒe dze li ɣe yi ke te ŋu ƒle aƒe na amewo ɖee. Ẽ, nu kee nye ga le yeƒe ŋkume hã. Nana Agrada va do go va gbɔgblɔm ne Kwame Eugene, míaƒe musician ɖeka le Ghana le gia, be la, nekpɔ ɖokui dzi nyuie ɖe. Neva bia Nania, ame ya ke tatia nye. Nyemenya nukata hafi nyɔnua va do go va nya ma gblɔm o gakea, ẽ, alea ke nya kɔ yiyim hafi be la, ewɔ be Nana Agrada nya nu ɖe tso Kwame Eugene ƒe tatia ŋuti alo nyemenya lekee o. Kɔmi yi dzi nania ɖe tutu line wo dɔ wɔm le alo ahashitɔ wonya eye ma bia. Vɔ Kwame Eugene va do go va gbɔgblɔm na mi be la, eŋutsu ɖeka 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 wɔme atɔ wo gbɔgblɔm be yi tatee nye eyi yi ƒe yi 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 woyɔ ge be yi tate. Fifia e ŋutsu mamlɛa ya ke gava do go va gbɔgblɔm be la yi vie nye Kwame Eugene ɛ kple tɔ kple tɔa. Nana Agrada va do go va gbɔgblɔm be la Kwame Eugene a nekpɔ ɖokui dzi nyuie ɖe ta ŋutsu mamlɛa ya ke va va gbɔgblɔm be yi tatea ɔdo ŋutsu wɔme atɔ ya ke gblɔm míawo mímekpɔe o mímekpɔ teƒe nɛ o. Ŋutsu mamlɛa ya ke do go fia be yi vie nye Kwame Eugene a. Nana Agrada va do dom gbɔgblɔm na mí etrɔ nɔ gã edo go va gbɔgblɔm na mí be e Kwame Eugene a etatia nye ŋutsu mamlɛa ya ke do go va yi ke míkpɔ le míaƒe TV wo dzi be la etatia ema ta alea ke wòɖo nya ŋuti ne tatia kple tɔ mawoa nekpɔ ɖokui dzi ne netrɔ ne wòava ɖe kuku ne tatia ne tatia nekɔ eƒe nu vɔ̃wo kɔkɔ kui menyo o la e nu mawo katã ke wòwɔa ate ŋu ɖe fu na eƒe music career eƒe music career alea ke wòdzi yi ma ate ŋu ɖiɖi katã kpɔtɔ nye hã ɖewohĩ Nana Agrada ɖewohĩ eka nu tso Kwame Eugene tatia ŋuti wòkpɔe be e ŋutsua mamlɛatɔ ye nye Kwame Eugene tatia alo mi me míawo mínya be trɔnɔe ɖe ta ate ŋu nu ɖe sia ɖe. Ɖewohĩ eka eka nu yi wòkpɔ Kwame Eugene ƒe e etatiawo ye wòtsɔ ame ma be la ame mae nye amea ke dzi ŋutɔtɔŋutɔe ma. Ta alea ke nya va yi mee ma Kwame Eugene a mekpɔ nya tatia o. Vɔ Nana Agrada eka nu be la Kwame Eugene tatia nye ŋutsu mamlɛa ke do go be yi vie nye Kwame Eugene a. Ta Kwame Eugene nya yi ke míagblɔe nye be nàtrɔ nàyi nàva ɖe ŋku ne tatawò la, ale yi ke míaƒe trɔnɔgã gblɔe menyo o kɔ eyina fu ɖe ge no. Edze be nàyi nàva ɖe kuku ne tatawòa alo nàbia wo nanawo nyui ɖe. Ɛ Nana Agrada gblɔ be la Kwame Eugene nebia nania nyui ɖe be la ame kee nye tatiae. Ne enania ne to nyateƒe nɛ ne wòagblɔ ame yi ke nye tatia nɛ. Menyoa efu ɖe ge nɛ aleke gbegbe. Efia gakɔ yi dzia míaƒe newscaster ɖeka ɖe be mi nye ɖe se wa ame here. Nyɔnuvi ma time ɖe mi nya li kɔa eva ŋlɔ ɖe Twitter be la yiƒe best friend nye Honourable Oppong Nkrumah. Oppong Nkrumah ye nye míaƒe Minister of Information. Ebe yiƒe best friend ye. Yiƒe best friend nye Honourable Oppong Nkrumah. Fifia eya ke mi wɔ vote a mi wɔ election a ye mi ɖe míaƒe asikewo ne míaƒe president kple etɔwo. Fifia wova na the same Oppong Nkrumah wova ne ministerial position. Ministerial position ya ke wonɛ ye nye first one ya ke wòganyea ega retain position ma. Ega retain position ma as Minister of Information. Sewa Amihe va yi ɖe Twitter va ŋlɔ ɖe gama be la, eh, congrats eh, Kojo Oppong Nkrumah. Ne ekpɔ leke amewo va ge ɖe eƒe eh, tweet gɔme le edzum tututu ɖe hɛ. Ame ɖewo be eh, your best friend. Ame ɖewo be eh, Sewa Amihe eh, ele politics wɔm. Eh, journalist a medze be nàdo go anɔ nu ƒom tso ministers wo ƒe nu ŋuti. Ne amea nye velia gake ɖe nya Ale yi ke mekpɔ nua, ɖeko wòŋlɔe ko be kple susu be yea congratulate yi vevelia ebe yiƒe best friend ye ɖe. Ɛɛ, mi menya ale ke wozu best friend o gake ale ma ya ŋutɔ va gblɔe ema be yiƒe best friend ye. Ɛɛ, ale yi ke nya va yiyi maa, ɛ, Kɔdzi Oppong Nkrumah ya me reply alo ŋɖe o gake amewo va ge ɖe eƒe tweet gɔme, wo, wo retweet, wodzui nyuie ɖe be la, nyɔnuvia gbe ɖeke menyo ne eɖokui mimim. Ale ke wogblɔna nya ma hã? Eɖokui kɔkɔkɔ eshishim ɖe ame, eshishina eɖokui ɖe ame ŋuti ɛɛ be ame minista ŋutɔ le gama kpoo ya ŋutɔ va nu ŋlɔm tso eŋuti hã. Ta gbe ɖeke menyo nɛ kplɔtɔkplɔtɔ gake mía tɔ Ghanatɔwoe, míɖe kuku ɖe mi. Ɖewohĩ le eƒe susu mea, enu ɖe ko nye wòŋlɔ kɔkɔ gblɔ ne minista be o ɖewohĩ ye dze agbagba aga retain eƒe ministerial position alema. Ɛhɛn, ama be nye ƒe best friend a miga miga wo dzre le aƒeme o. Wo hã dze agba na dzi best friend yi ke ga le shi kɔ enya kata tɔ. Chairman Wontumi yi ke nye NPP tɔwo ƒe party chairman le Ashanti region. Chairman Wontumi a e control na power like le Ashanti region a ye nana NPP tɔwo kpɔna vote kple tɔ ma because e campaign na hã paa ewɔna enu kɔkɔ kpena ɖe NPP party a ŋtsi. Eh, the ruling government a, Chairman Wontumi yi hã kpena ɖe wo ŋuti paa, enye NPP party chairman le Ashanti region. Chairman Wontumi, esuku ya ke woyi, eyi ɖe Prempeh College. Prempeh College ye woyi. Eŋutsu ya ɖe, eva gblɔ ne eƒe headmaster be la, ɖevi yawo katã suku yim fia, ɖevi yawo katã woxɔ admission ɖe suku, suku yim fia. Eyi, yi de Prempeh College yi meyi back va xɔ yiƒe certificate o because la, ɖee fail pɔtɔɔ, yiƒe results me nyo. Gake nya yi ke gblɔm wole fiae nye be la, yiƒe headmaster, yewoƒe headmaster ne Prempeh College-a, ne yi ne wòava print yeƒe results-a, ebe ne print yeƒe results-a ɖe, ne wòakɔkɔ de esukua ƒe museum me. Nenye be ɖeviwo va sukua, wòakɔ kɔkɔ yi ɖe tɔ, woava check results-a. Efia be edzi be yeagblɔ be la, efia be certificate-a meyina nage natsi le agbe me akpɔ ga alo nu ɖe o because la, eyia yiƒe results menyo gake le agbe mea, fifi la ya, Ga le esi nu ɖe sia ɖe yi ke hiã le esi ta. Gake mabia tse Mawu ŋtu mi be ɖe ɖo dzi be yeagblɔ ne ɖeviwo be la, no ga sro ŋu no fail kpɔtɔ abe yia. Ɖewohĩ ya opportunity ɖewo kpɔ, mɔnu ɖewo kpɔ, mɔnukpɔkpɔ ŋɖe ye va shi ye na te wòte ŋu ɖo position ma ɖo. Hum. Egblɔ ne headmaster be ne va kɔe kɔkɔ da ɖe museum, esukua ƒe museum. Ne ɖeviwo va, woakplɔ wo atsa ne woakpɔ result a. Kple susu be ne wo fail hã la, no ga fa avi alo no ga wɔ nuɖeke ne eɖokui. Gake magblɔ nyateƒe ne mi, agbalẽ ɖeko nyo. Ne nye ame ɖe ne yi suku, ɖeviwo katã yi suku fia, mise nye ƒe nya. Mi yi suku fia, mi dze agbagba mia srɔ̃ nu, mia kpɔ miaƒe grades wo. Ele very important, ehiã pãa, ehiã aleke gbegbe. Mi ga se ame ɖeke ƒe advice gbegble ɖeke ne mia kɔkɔ kplɔ mia ɖokuiwo. Agbalẽ hã ɖo nyo, agbalẽ hã kplɔna ame dena teƒewo. Ne mi me de suku, mi me ŋɖeke zu go, mi me, ah. Nyemenya leke menya ya gblɔ gake edze be miayi suku, miadze agba miasrɔ̃ nu, miakpɔ miaƒe grades wo kple susu be miate ŋu further miaƒe sukuwo. Ekpena ɖe ame ŋuti paa. Tsɛ mawu ŋutsu mia, e, nyemenya nya ka gblɔ ge mele nɛ gakea, eƒe F9 a, ne edze agba ne wòyi ɖe eƒe sukua va xɔe, ame ɖeke medzi eƒe F9 ne wòakɔ wò nu ɖe ko. Ẽ, ta program ya míkɔe va wu nuƒe. Ne ènye ame ɖe nèdi be mía advertise yeƒe products wo alo nudzadzrawo le asiwò nèdi be míado boblo woƒe nudzadzra na woa, e, na contact mí ne míawɔ nenema ne wò. Miɖo ŋku dzi be coronavirus hã li. E, amewo kukum fifia, míaƒe number wo le increasing. Coronavirus cases a wo dzi yim ta míɖe kuku, mizã, em, hand sanitizer, miaklɔ miaƒe asiwo, miaɖo nose mask. Ẽ, ne mi dodoma, miawɔ nu ma kple susu be ŋkɛ míalé míaƒe agbewo ɖe te, ŋɖeke mawɔ mí o. Akpe ne mi. Bye bye. Ooh, yeah, hey. Agbehundila gake míele agbe dzi loo. Míele vivisese vivisese la Venɔ TV. Yeah. Vivisese vivisese la Venɔ TV. Míele vivisese vivisese la Venɔ TV. Hey, yeah. Vivisese vivisese la Venɔ TV. Ooh, yeah. Yo, ŋkɔnye nye Hansbergs eye èle Avenɔ TV kpɔm. Mina míakpɔe. Enyo ŋutɔ. Haha! Keep watching Avenɔ TV. Mwah!